Mbuye wondipulumutsa, mula ile mzimu wanga, mundipatse mzimu wanu wobereka zipatsozo. Kwa ndiye, ndiye mzimu wakuyera, watipatsa ife makhalidwe wofanana naye Yesu anatsika kumwambako. Kwa ndiye, ndiye mzimu wakuyera, watipatsa ife makhalidwe wofanana naye Yesu anatsika kumwambako. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 26 January 2026, 1 Akorinto subtopic, kumudziwa Mzimu Woyera. Omvera, ndifuna tiyale maziko. Wiki iyi Mulungu atisenzesa akatundu. Tiyale maziko, Mzimu Woyera. Ndiwerenge mabhuku angapo lero. Ndiyambe ndi 1 Akorinto chapter number 12, verse number 1 mpaka na verse number 4. Komanso tidzawerenga buku la Yohani ndi buku la Aefeso. Believer, tikuyala maziko lerolo pa nkhani ya Mzimu Woyera. Verse number 1, chapter 12, 1 Akorinto, mawu apamwamba anakuti mphatso za mzimu zisiyana. Verse number 1: Koma za mphatso za uzimu, abale, sindifuna kuti mukhale wosadziwa. Mudziwa kuti pamene munali amitundu, munatengedwa kunka kwa mafano aja osalankhula, monga munatsogozedwa. Chifukwa chache ndikuwuzani inu kuti palibe munthu wakulankhula mwa Mzimu wa Mulungu anena, "Yesu ngotembereredwa," ndipo palibe wina akhoza kunena, "Yesu ali Ambuye," koma mwa Mzimu Woyera. Ndipo pali mphatso zosiyanasiyana, koma Mzimu yemweyo. Wow. Tiwerengenso Yohane chapter number 14, verse number 16, mawu apamwamba, lonjezo la Mzimu Woyera. 16: Ndipo ine ndidzampempha Atate, ndipo adzakupasani inu nkhoswe ina kuti akhale ndi inu ku nthawi yonse, ndiye Mzimu wachoonadi, amene dziko lapansi silingathe kumulandira, pakuti simuona iye kapena kumzindikira iye. Inu mumzindikira iye, chifukwa akhala ndi inu nadzakhala mwa inu. Sindidzakusiyani inu mukhale ana amasiye, ndidza kwa inu. Chapter number 16, verse number 7, akunena kuti chomwe Mzimu Woyera adzachitira anthu. Ni nkhaniso yayitali bwanji, tichite chofotokozera zimenezi. Loleninso ndimalize ndi Aefeso, Aefeso chapter number 1, verse number 13. Mawu anena kuti mwa iyeyo inunso, mutamva mawu achonadi, uthenga wabwino wa chipulumutso chanu, ndi kukhulupirira iye, munasindikizidwa chizindikiro ndi Mzimu Woyera walonjezano. Tipemphere. Atate, mdzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, inu ndi Mulungu wabwino. Mulungu amene muli utatu wanu woyera, tikulemekezani, tikupasani ulemu. Wamphamvu zonse ndinu, odziwa zonse ndinu, opezeka pena paliponse ndinu, wosasinthika ndinuyo. Tikukufunani kwambiri Yawe, mutilankhulenso, mutiphunzitse, mutichenjeze, dzudzulani ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa kona la munda. Munda uwu wa dziko lapansiwu, believer, ngwaukulu kwambiri. Ndimanena nthawi zonse kuti kuli malo ena ake kuli nkhalango, kwangodzadza tchire, sikudayambidwe, pamene kwinako mukugwetsa, mukusosa. Ambuye alemekezeke. Pamene mbali ina yake, believer, kudzala, mbali ina yake akupalira, akubayira feteleza, mbali ina yake dzuyenda kuli ka green, pamene kuli side ina nkodzadza nkhalango. Dzufunika kuti tigwire ntchito. Kona iyo ifunika wanthu, kona iyo ifunika wanthu. Believer, usakhale chete pamene ukali usana. Tiyeni tijijilike, tigwire ntchito. Haleluya. Sabata yatha polekana pano timanena za zotsatira zakudya mgonero wa Ambuye mosayenera. Believer, Mulungu anatilankhula Friday ija, mgonero ku Korinto, chimpwirikiti pa madyedwe a mgonero chidakula, chisokonezo chidakula, anthu kudya mgonero kuchita kuchalira, njala yangayi ikathera konko. Anthu nkumakangana podya mgonero. Mwandipunza bwanji? Ndatenga chaching'ono, kugwira vinyuja, kugwira mwazi kapena kuti chakumwa chija, ndikubudula lekaleka. Korinto inafika poipa, believer. Madyedwe a mgonero zidafika pa worse, mpingo udagwedera, dzosayenda. Apostle Paul alemba kalata, ayi, dzikukubwereserani mavuto izi. Nchifukwa chache ena mwa inu mwafoka nazo, nchifukwa chache ena mwa inu mukudwalabe, nchifukwa chache ena mwa inu mwagona, ena mpaka namwamwalira. Ndiye tinadzona sabata yatha, believer, kunena kuti mgonero tikaudya mosayenera umatidwazika. Dere dziko langa, tamvera, enanu mukudwala chifukwa mudadya mgonero mosayenera, and simukudziwa kuti matenda mudatenga pa mgonero. Mudadya mgonero mwadzibwanabwana ngati aku Korinto, mudadya mgonero kuchita kukangana, mudadya mgonero mukuchokera ku vigolo, mmachoka ku vigololo, mudadya mgonero musadadzipime nokha, musadadziweruze nokha, musadadziyese nokha, mudadzitenga zopepuka. Ah, akuoneka kati ndi Coca-Cola, Coca-Cola, ah, ndi bread, bread, ndiye mudadya osadziwa. Lero suyo mudwala osachira. Ndimafuna kuti mulingalire, bwanji simungalape kuti mudayiseweretsa thupi la Yesu? Believer, ndi buledi yemweyi ndi chakumwa chilichonse, koma tikapemphera timalengeza kuti bulediyo asanduke thupi la Yesu. Idzidzi zimamveka kuzimu, believer. Timapemphera kuti chakumwa chimenechi ku golosale mukhoza kuchiona ngati Coca-Cola wamba, kapena ngati Celebram wamba, kapena ngati juice wamba, koma tikapemphera timalengeza kuti akhale magazi a Yesu. Tikapemphera timalengeza kuti buledi uja akhale thupi lenileni la Yesu. Ndiye mukamadya mosayenera, chifukwa chache mukudwala, kupita kuchipatala sidzuyenda. Chifukwa chache mukudwala, nchifukwa chache mwafoka nazo, nchifukwa chache ena miyoyo yanu yauzimu yatha kumwalira, nchifukwa chache ena agona, afa nazo. Believer, chenjera pa mgonero, phadaleka pa mgonero, yamba walapa pa mgonero, dzikonzekaye pa mgonero. Usamachite phada ngati aku Korinto, adafoka, adadwala, adafa. Believer, ndikulimbikitsa, tikaudya mgonero moyenera, malo mokufoka timakhala amphamvu. Tikadya mgonero moyenera, malo modwala timachiritsidwa. Tikaudya ife moyenera, timalandira moyo malo mwakumwalira. Ndikuti ndi bwino tizidya mgonero. Titadzikonza kaye, lindanani before kudya mgonero. Nyimbo ya worship ikamayimbidwa, iweyo udzigonja: "Mbuye, pepani, ndine munthu, ndaganiza zombwambwana, ndine munthu, sindayende bwino, ndine munthu, ndikhululukireni ndikuti ndidye nawo mgonero." Koma ku Korinto sizidali choncho. Anthu anjala zawo: "Bwanja tisindinadye ine cham'mamawa, bweresani kuno. Bwanji mwandipasa yochepa?" Kanganani, kangana nawo mkate, buledi kikri, leka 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 leka. Ndi Apostle Paul olemba kalata, simukulemekeza thupi la Yesu, chifukwa tikamadya mgonero timakhala tikulalikira imfa ya Yesu. Tikadya mgonero timakhala tikukumbukira kuti tidali akapolo a tchimo dzana. Tikamadya mgonero timakumbukira imfa ya Yesu ya pamtanda. Tiyilemekeze thupi, osati kupanga phada, chifukwa mgonero udalowa malo mwa Pasaka, mene ana a Israeli amakumbukira kuti adali akapolo mdziko la eni. Haleluya! Believer, tinadalitsika Friday ija. Lero ndiloleni kuti ndiyale maziko pa nkhani ya Mzimu Woyera. Believer, kodi Mzimu Woyera ndi chani? Tikufuna tindziwe Mzimu Woyera, and wiki ino kuphatikizapo wiki yamawa tikhala tili pamenepa. Mzimu Woyerayi ndi chani? Mumayimva dzina limene. Kodi Mzimu Woyera ni nda? Baibulo inena kuti Mzimu Woyera ndi wachitatu mu utatu wa Mulungu. Believer, tili ndi Mulungu Tate, Mulungu Mwana ndi Mulungu Mzimu Woyera. Na Mzimu Woyera ameneyi ndi wachitatu mu utatu wa Mulungu. Tate atagwira ntchito poyamba, Mwana adabwera kudzawombola, Mzimu Woyera nayenso adatumidwa pa mission. Ambuye Yesu ku Yohana akunena kuti, "Sindikusiyani kuti mukhale amasiye. Ineyo ndikangochoka pakati panu," akusina ndi ophunziratu mchipinda chapamwamba, "ndikachoka pakati panu ndidzamtuma nkhoswe ina. Iyeyi akabwera adzakufotokozerani zinthu zonse." Believer, pali ntchito zikuluzikulu zitatu zimene Mzimu Woyera amachita mwa okhulupirira. Ndibwereze, ndibwereze, ntchito za Mzimu Woyera zilipo zambiri, koma zitatu zikuluzikulu nazi. Number 1, Mzimu Woyera ameneyi, believer, amatiphunzitsa. Number 2, Mzimu Woyera ameneyi, tamvera, amatitsogolera. Number 3, Mzimu Woyera amatikumbutsa zinthu zonse. Ambuye Yesu anati, "Akadza Mzimu Woyera adzakukumbutsani zinthu zonse." Believer, pali zinthu zina zimene Ambuye Yesu sadalankhule, koma lero zavumbulutsidwa ndi Mzimu Woyera. Ndi ntchito yake kuphunzitsa, ndi ntchito yake kutitsogolera, ndi ntchito yake kutikumbutsa zinthu zimene Yawe adanena kalekale, kutikumbutsa zinthu za mchipangano chakale. Mzimu Woyera amatikumbutsa zimene Yesu adaphunzitsa. Mzimu Woyera amatikumbutsa kuti tiyende bwanji. Mzimu Woyera ndi amene akuphunzitsa lero, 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 lero. Ndi ntchito yake ya Mzimu Woyera lero. Believer, akamaliza Mzimu Woyera, oh haleluya, haleluya, timantcha kuti ndi namkungwi, mlangizi amene akutikonzekeresa. Ife tili ngati mkwatibwi. Now Mzimu Woyera akutikonzekeresa kuti tioneke, ife tidzaoneke bwanji pa day ya ukwati. Mzimu Woyera ndi amene akutiveka choyenera lero. Mzimu Woyera ndi amene amatikumbutsa kuti, aa, wokondedwa wako amafuna izi, amafuna izi. Ukwati wako kuti udzakhale bwino, udzakhale dere, udzakhale dere. Tusweka kumvetsera Mzimu Woyera onga namkungwi. Timvetsere Mzimu Woyera onga wotilangiza. Ndi Mzimu Woyera amene amatilangiza, amene amatiphunzitsa. Ndi Mzimu Woyera amene amatitsogolera kuti, "Mwana wanga, enda kuno, chita izi, pangadere." Ndi Mzimu Woyera amene amatikumbutsa zinthu zofunikira. Mudziwa, chibadwa chathu nchoyiwalayiwala. Chibadwa chathu sitimachedwa kuyiwala. Amene amatikumbutsa ni Mzimu Woyera. Ah, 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 no, no, no. No, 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 no. Oh haleluya! Dzulo ndili kutchalichi, wina machitira umboni, 30 days za fasting. Ndiye dzulo wina atadzuka nkupeza mbatata ili mbale, kuiona mbatata imene ikununkhirira kautsi kachochoka pamoto. Ndiye zinachitika zimenezi kwa anthu awiri. Ndiye chimene chachitika, akuti atayimva kununkhira, napita straight, kagwira chani, kagwira mbatata ja, kuyigwira ndi kununkhira kuja kuti ayitenge. Atangowerama kuti adzuke, asadayambe kuti akakhale pa tebulo kuti mwina ayilawe, ndiye kuti pompo pompo Mzimu anakumbutsa, "Ukusala kudya." Pompo, "Ah, tagwiranso mbatata, ndinayiwala kuti ndikusala, koma kambatata kaja kakununkha fungo yabwino." Ndi angati amene dzachitikira zimenezi? Siwiti ili m'manja, bisiketi ali m'manja, nzimbe ili m'manja. Aha. Mwina atathira kale mtambula juice, atayiwalira, kenako akukumbukira kuthira juice. Ah, ah. Paja sinakwane 4 koloko, 6 koloko sidakwane, nkuti ili past 1. Ah, paja ndikupemphera. Ah, paja ndikusala kudya. Ndi Mzimu Woyera amene amakumbutsa kuti, "No, usayiwale." Ndi Mzimu Woyera, ndi Mzimu Woyera. Believer, mundimva kaya? Ndi ntchito yake Mzimu Woyera imeneyo, kumudziwa Mzimu Woyera. Mzimu Woyera ndi wachitatu mu utatu wa Mulungu, 1. Number 2, Mzimu Woyera ndi munthu opanda thupi la mnofu. Mzimu Woyera ndi munthu, amakhudzika, ndi munthu Mzimu Woyera, koma alibe thupi ngati yanuyo. Haleluya! Mwina funso nkunena kuti, zimakhala bwanji kuti munthu alandire Mzimu Woyera? Believer, lero tiphunzitsa komanso kulalikira. Zimakhala bwanji kuti munthu alandire Mzimu Woyera? Ambuye Yesu akunena kuti Mzimu Woyera ameneyi akabwera, akuti adzakhala mwa inu, ndipo akabwera iyeyi, dziko lapansi simulandira ayi, chifukwa sakundziwa Mzimu Woyerayo. Koma inuyo, ananga, mudzandziwa, chifukwa adzakhala mwa inu nadzachita mwa inu, chifukwa Mzimu Woyerayo adzayitsutsa dziko lapansi. Ku Yohana unena choncho, Mzimu Woyera amatsutsa dziko lapansi, amatsutsa dziko, amatsutsa mabwana, amatsutsa zochitika za pa dziko, ndi Mzimu Woyera. Haleluya! Kwa Efeso chapter number 1 verse number 13, Bible lina kuti tsiku limene inuyo mudalandira message, good news, wina adalalikira, kaya ndi pano pa intaneti, kaya ndi pa maliro, kaya ndi kutchalichi, kaya ndi kunsika, kauthenga mudaumva pa TV, akuti tsiku limene uthenga wabwino udalalikidwa wa chipulumutso, inuyo ndikukhulupirira uthengawo, pompo pompo, believer, tamvera, Mzimu Woyerayi akuti adalowa pa inu nakhala chizindikiro kuti mwagulidwa, ndinu ake ake a Khristu. Funso nkumati, amalowa bwanji Mzimu Woyera mwa munthu? Yankho ndi iyi, yankho ndimene Aefeso 1 verse number 13. Ukangokhulupirira mawu a Mulungu, ukangolandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wako, automatically pompo Mzimu Woyera amalowa mwa iwe ndikukupatsa chikole onga ring kuti wakwatidwa ndi Yesu. Now Mzimu Woyera amalowa mkati mwako nayamba kuchita mkati mwakomo. Ukangokhulupirira, ukangobona, ukalandira Yesu, ukatembenuka mtima, ukalapa machimo, Mzimu Woyera amalowa pa iwe. Haleluya! Ndipo akalowa Mzimu Woyerayo, ndi amene amayamba kukusintha, amayamba kukusintha, kukupasa makhalidwe atsopano. Nyimbo imene ndayimba ija, ndiye Mzimu wakuyera, atipatsa ife makhalidwe wafa nana naye Yesu anatsika kumwambako. Ana Mulungu, tikalandira Mzimu Woyera, amakhalanso ni ntchito zina mkati mwathu zija nzikuluzikulu. Mzimu Woyera amene amatisintha makhalidwe athu. Believer, usanditsutseyi, kudziko kuno kuli makhalidwe, kuli makhalidwe achitongatonga, makhalidwe achisena. Makhalidwe achichewa, pali makhalidwe alomwe, ndipo pali makhalidwe angoni. Now Mzimu Woyera akalowa mwa ife amatisintha kutichosa muchisenasena, amatichosa muchitongatonga, muchitumbukatumbuka, ndikutiyika ife mmakhalidwe ofanana ndi Yesu. Amatichosa ku dzimiyambo zathu, amatichosa ku magule athu akale, amatichosa ku mafano athu akale. Kwa ife kwa ku Akorinto anena kuti kale lija, vesi tawerenga ija, chifukwa chakuti Mzimu Woyera panalibe, timangotengedwa kupita ku mafano a mitundumitundu. Komano chifukwa cha Mzimu Woyera amene tamulandirayi, amatichosa ku zikhalidwe za mafano, amatichosa mu chibadwabadwa chathu, amatichosa mu chikhozakhoza, amatichosa mu chizunguzungu nkutiyika ife mu chikhalidwe onga Yesu. Believer, tililonse ntchito ya Mzimu Woyera amene ndi Mzimu Woyera, ndipo ntchito yake ingokhulupirika, amayigwira bwino ndipo sayigwiranso monyinyirika. Aa, ndi gawo lache kuti sintha. Mzimu Woyera amatisintha. Mzimu Woyera, oh haleluya, amatisintha mwapadera, kutisintha mwapadera. Haleluya! Now akatisintha kutichosefe muzikhalidwe, amapha umunthu wathu wakale. Tili modzika? Mzimu Woyerayi amapha munthu wathu wakale. Nchifukwa chache mukakumana ndi wina mumandabwa. Mwina chidali chidakwa, chiledzerere, chihule chachabechabe, ndi kuchipeza pena pache chili mu worship, kuchipeza pena pache chamba kunenera, chikwamba kulankhula zinthu zomangirira. Pamenepo pamene dziko imadabwa, aa, mayi uja nkangogonedwa uja, kukhala m'mabala uja, aa, choledzera chija chafika apa, aa, mfiti ija ili apa. Mzimu Woyera amatisintha zikhalidwe, amapha cha umunthu chathu chakale, chikhalidwe chathu chakale, ntchito zathu zakale. Amatisintha kutipasa makhalidwe atsopano ofana ndi Yesu. Dziko imadzadabwa kumuona chihule chachabechabe chikuyima nkunena kuti Ambuye ngabwino, tembenukani mitima, hule ngwachabe. Zimatheka zimenezi chifukwa cha Mzimu Woyera. Believer, ndinu mboni inu, pamoyo wanu ndinu mboni. Mzimu Woyera apha zikhalidwe zambiri zoyipa. Inu ndinu mboni. Ngati sindinu, mukudziwapo wina, mwina nkutheka ndi m'bale wanu kumtundu, ankakuzunzani kwambiri, ankakuvutani kwambiri. Mwina nkutheka ndi wina wachi mu mpingo mwanu, adali makhalidwe oyipa kwambiri, makhalidwe achisembwere, makhalidwe ausingasinganga, makhalidwe aumbavambava, koma chifukwa cha Mzimu Woyera adamsintha. Anthu amanena kuti iyi, uyuyu kale, uyu, uyu kale, uyu kale, uyu kale, uyu ndi ukamba ndi ena adali pa mitala, koma Mzimu Woyera adasintha. Anthu nkumati, eh, madala awa kale awa akadakhala masiku ano akadafa kalekale, kale adali nkhalidwe yoyipa. Kodasinthe pamene pa chifukwa cha Mzimu Woyera. Mzimu Woyera amachitanji zina? Mzimu Woyera, chinthu china, Mzimu Woyera amene amatipatsa ife maso atsopano. Mwana Mulungu, Mzimu Woyera amatipatsa ife maso atsopano, mtima watsopano, komanso khutu latsopano. Mukawerenga 1 Samuel chapter number 17, David atadzozedwa adamchotsera mantha. Chinthu chinanso nchimenechi, Mzimu Woyera ife amatichotsera ife mtima wa mantha. Akachotsa mtima wa mantha, amatipasa makutu atsopano, maso atsopano ndi mtima watsopano. Davide sadaope Goliyati nthawi imene chatu nkuti atadzozedwa ndi Samueli kuti ndi mfumu, and mzimu wa Mulungu udali pa iye, Mzimu Woyera udali pa iye, and mmene anthu ankamuonera Goliyati, Aisraeli, simene Davide ankamuonera Goliyati. Aisraeli ankamuona ngati ichachitali chinthu ichopsa, koma ndi Mzimu Woyera amaziphwekesa zinthu, amatichosera mantha. Mzimu Woyera amatipasa makutu atsopano. Mzimu Woyera amatipasa maso atsopano. Ena akamavutika ndi dzikoli, tamuonani mkazi uyo, mbina yake iyi, tamuonani uyo, ngoyera bwanji, ntakhala naye. Mzimu Woyera akakudzodza, zimene anthu ena amazisilira iwe suzisilira. Anthu akumati, "Ii, koma mzimayi uyu bwino ndi dibwili dibwili, uyu ngoyera bwanji, amene nditasiya akazanga." Iwe chifukwa chakudzodza kwa Mzimu Woyera, maso ako amasintha, akazi ako amakukwana. Ndi ntchito ya Mzimu Woyera, ndi ntchito ya Mzimu Woyera. Amatipasa mtima watsopano, amatipasa khutu latsopano. Mamvesedwe athu amasiyana ndi kale lathu, mapenyedwe athu amasiyana ndi kale lathu, amakonzanso kamwa lathu, malankhulidwe athu amasiyana ndi kale lathu. Ndi ntchito ya Mzimu Woyera. Ndati ndikungoyala maziko tule, ndikungoyala maziko. Amatipatsa kulimba mtima. Buku la Machitidwe Atumwi, chapter number 4, verse number 13. Mzimu Woyera amatipatsa kulimba mtima. Mukaona achina Petro ndi Yohane, anthu kuamenya, "Musalalikirenso dzina la Yesu kuyambira pano." Nkuti atadzozedwa, atadzozedwa. Nkhani imene njaitali. Ambuye Yesu potsanzikana nawo ku buku la Machitidwe adauza kuti, chapter number 1, "Musachoke mu Yerusalemu, mudikire lonjezano la Mzimu Woyera." Adauza kuti musayambe kutumikira popanda Mzimu Woyera, mukhalebe mu Yerusalemu mpakana Mzimu Woyerayo atakudzozani, ndi pamene mudzayambe kutumikira. Yesu anauza choncho. Ndipo amuna aja akuti adali mu Yerusalemu, ankakangalika ndi kupemphera tsiku ndi tsiku ali pa mawondo, and sadayambe kutumikira kufikira na Mzimu Woyera atadza pa iwo. Believer, sanditsutseyi. And Mzimu Woyera atadza pa iwo, kuti anthu aja adayamba kulankhula malilime atsopano, zilankhulo zoposa 17. And anthu achikunja adati, "Anthu amene wakhuta vinyu walero, aledzera." Adayamba kunyoza, "Zianthu zoledzera, dziyang'anani, zikulankhula mopanda pake." Ndi pamene Petro adadzuka nkuyamba kulalikira, chifukwa Mzimu Woyera udali pa iye. Ndi adayankha amuna aja, "Amunanu, mukunenadi zona, anthu amene waledzera, koma sanaledzere vinyu." Ndi adayamba kuwatengera patali. Mukumbukira kuwatengera mchipangano chakale, abwerayo malonjezano onse mpaka nadabadwa. Atabadwa Yesu, anthu adankana mpaka nadapachikidwa. Iyeyo adatiuza kuti tikhale, tisachoke muno, tidikire lonjezano la Mzimu Woyera. Pano Mzimu Woyera atsika, moti amene mukuwaonawa aledzera inde, koma osati vinyu alero, aledzera Mzimu Woyera ndi kudzodza kwa padera kwa Mzimu Woyera. Ndiye kuti anthu aja atamva Petro atalalikira, adalaswa mtima, nati kwa Petro, "Titani, amuna inu abale?" Petro pompo adauza kuti, "Lapani, batizidwani yense mdzina la Yesu kuloza ku chikho cha machimo anu, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera." Haleluya! Believer, kuyamba wekha ntchito matopa. Yesu ananena kuti musatumikire popanda Mzimu Woyera. Anadziwa kuti kutumikira popanda Mzimu Woyera kukhoza kuzisiya, chifukwa chibadwa chathu timatopa. Believer, anthu ife tili ndi chibadwa chotopa, matupi athuwa amatopa. Nchifukwa chache tikapita ku ntchito, tikapita kumunda, ka tikapita kothamanga, timabwera tili tatopa. Koma Mzimu Woyera wachitatu mu utatu wa Mulungu akativala, akakhala mkati mwathu, sitimatopa. Tilalikira koma osatopa, tikhalabe achifundo osatopa. Mukadzamona wina atopa, adzisiya, nkapanga yekha. Munthu ndi choncho, amatopa. Koma Mzimu Woyera akakhala mwa munthu, munthuyo machitidwe ache azabwino satopayi, amakhalabe muchimodzimodzi opatsa, amakhalabe muchimodzimodzi othandiza, amakhalabe muchimodzimodzi odzichepesa, amakhalabe muchimene, chifukwa choti ndi Mzimu Woyera. Believer, titoseka, musamayambe ntchito opanda kudzodza kwa Mzimu Woyera, mudzadzisiya. Nchifukwa chache tiana tasikeva tambiri tikugwa tili tokhatokha, tidangotsanzira ena mopanda kudzodza kwa Mzimu Woyera. Chifukwa cha ambiri azisiya ali okhaokha, chifukwa cha ambiri agwako, ambiri ziwanda zidalowa. Why? Adayamba ntchito popanda Mzimu Woyera. Believer, Mzimu Woyera ndi wachitatu mu utatu wa Mulungu. Ntchito iyi iyi imayenda ndi Mzimu Woyera. Ntchito iyi iyi imayenda ndi kudzodza. Ntchito iyi iyi imafunika Mzimu Woyera patsogolo atitsogolere. Ngofunika Mzimu Woyerayi, believer, ngofunika. China amapanga chani Mzimu Woyera tikamulandira akatidzoza? Amatipatsa mphamvu. Machitidwe a Atumwi chapter number 1 verse number 8, ndipo mudzalandira mphamvu Mzimu Woyera akadza pa inu, ndipo mudzakhala mboni zanga mu Yerusalemu, mboni zanga mu Yudeya, mboni zanga mu Samariya, ndi mboni zanga malekezero onse a dziko lapansi. Believer, Mzimu Woyera uyuyu, Mzimu Woyera uyu akatidzodza, akalowa mkati mwathu, believer, amatipanga ife kukhala mboni za Yesu. Ndipo ati mbonizo timayamba kukhala mboni mu Yerusalemu. Jerusalemu amatidziwa onga atumiki, Yudaya amatidziwanso monga atumiki, ku Samariya adzatidziwa onga atumiki, komanso kumalekezero onse a dziko lapansi. Ndimafuna ndilize khwerere: anthu amene mudabadwa mwatsopano, Mzimu Woyera nkulowa mwa inu nkukudzodzani, Jerusalemu wanu amadziwa kuti, oh yes, oh yes, munthu uyuyu ni munthu wa Mulungu. And Jerusalemu wa lero, number one ndi family yanu, banja lanu ndiye Jerusalemu wanu. Ndimafuna ndifunse inu amayi, ababa, kodi amuna anu amavomereza ndithu kuti nyumba muno ndili ndi mkazi intercessor opemphera, kunena inu? Kodi amuna anu mukamayima amanenadi kuti mkazi wangayi ndi mtumiki wa Mulungu? Ndinu mboni kwa amuna anu kuti inu ngopemphera? Ndinu mboni pa banjapo zimene mumapanga ndi amuna anu? Amuna anu amafika ponena, "Ameni, Jehova, zikomo mudandipasa mkazi wopemphera"? Madala, ndifunsa inuyo, akazi anu amamva nanu ameni chifukwa ndi Jerusalemu wanu? Ana anu amavomerezadi kuti nyumba muno tili ndi bambo amene ali mlaliki, ndi mkulu wa mpingodi? Mumachita cha mkulu wa mpingo pa ana anu? Mumakhaladi ngati mkulu wa mpingo pa akazi anu? Baibulo linena kuti mudzakhala mboni zanga mJerusalemu. Banja lanu akutsimikiza bwanji za chimene muli? Banja lanu amamva bwananu bwanji amene kuti ndinudi mwana Mulungu kapena ayi? Number 2, Yudeya. Anthu amene mwayandikana nawo nyumba amavomerezadi kuti tayandikana ndi munthu wa Mulungu, kunena inu, mzimamu Mulungu, kunena inu? Ena kudzafunsa ane bano, timafuna amayi aja, intercessor aja, amayi wopemphera kwambiri aja, dzina lawo tanguiwala, koma aja athupi aja. Aneba kudabwa, "Eh, amayi amenewa amapemphera? Amayi mukunena amayi aja amaoneka morera, eh, amapemphera? Iyi kutchalitchi kwathuku ndi afire fire, ndi afire fire." Eh, muopeni Mulungu abale, muopeni Mulungu abale. Anebatu amene, hi, kudziko kuno kuli ntchito. Mayi aja ngopemphera, mene amatitukwanira pano, mayi aja ngopemphera, pa nyumba sibawapo maalendo apamuna achilendo, kutchachi kwanu ali pa udindo. Ii, mumpingo muli pada lero akudandaula aneba, mati bambo amene angopemphera, tachita kwakana dzulodzulo, amatiumiriza dzulodzulo, sindikugona. Ii, pano kumati ndi ndani? Mkulu wa mpingo. Eh, kudziko kwavuta. Oh, ndi funso: aneba anu amavomereza kuti tayandikana ndi bambo opemphera, tayandikana ndi mayi wopemphera, tayandikana ndi mnyamata opemphera? Ndinu mboni inu mu Yudeya wanu. Tikati Samariya, ndekuti chakutchalitchiko, inde, mudzi wanu wonse uja adzidziwa kuti mudzi munomo ndiye Samariya atu amene. Eh, Samariya wanu ndi mudzi monsemo adzidziwa kuti munomo, munomo ngati pali wopempherako, mayi wakuti, aya, Mulungu amangwiritsa ntchito mayi uja, adapereka moyo wace kwa Ambuye. Tikati malekezero onse a dziko lapansi, mudzi winawo, dziko linalo, mbali inayo, akutaliwo amakudziwani bwanji? Mudziwa pali anthu ena amadziwika ngati opemphera kunja kwa dziko kapena mudzi wina, mudzi mwawo ngosapemphera, paka zawo ngosapemphera. Eh, akamalalikira mtchachi, mkazi wamana kuti, "Eh, koma chimamuna ichi chikamalalikira zimene chikuchita mudzi ichi." Ndekuti ku Jerusalemu sininu mboni. Why? Mzimu Woyera palibepo. Haleluya! Bible nakuti mudzalandira mphamvu Mzimu Woyera akadza pa inu. Mwasanga tamverani, Mzimu Woyera ameneyi akalowa mkati mwathu ali mzinthu zikuluzikulu ziwiri zimene amachita. Number 1, Mzimu Woyera ameneyi amabereka chipatso. Agalatiya 5 verse number 22, kumene kuti kufukula mtsogolomo. Number 2, Mzimu Woyera ameneyi amapereka mphatso. Ndifuna kuti musiyanitse chipatso ndi mphatso, moti wiki imene tikhala tikufukula pamenepa chipatso cha Mzimu Woyera, ndiye kuli mphatso za Mzimu Woyera. Ena mumazisakaniza, nzosiyana. Mundimva ka? Kuli chipatso cha Mzimu Woyera, ndiye kuli mphatso za Mzimu Woyera. Chipatso ndi chimodzi, mphatso nzambiri. Ndi zimenezi tikhala tikukambirana mu wiki imeneyi. Kodi chipatsocho ndi chiti? Nanga mphatsozo ndi zitizo zimene Mzimu Woyera amapereka? Ndi chipatso chiti chimene chimamera mkati mwathu anthu nkumaona ndi cha? Tikambirana mu wiki imene. Believer, kuli minofu, musandisiye ndekha ndangoyala maziko. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mdzina la Yesu tikulemekezani. Inu ndi Mulungu wabwino. Mwa Mzimu Woyera Jehova tikukuyamikani chifukwa ndi amene akutitsogolera, akutiphunzitsa, akutikumbusa, ndi amene atichosera mantha, ndi amene atipasa ife kulimbika mtima. Nchifukwa chache tili mboni pa gulupu ino. Ilemekezeke, itamandike dzina lanu. Pitirizani, Mzimu Woyera, kulankhula ndi ana anu. Lowanisoni mwa mayi uyu, Mzimu Woyera. Bamboyu munthandizo uyu, ndi ntchito yanu, chitani mdzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.